Lenna Kuurma osalusel hakatakse suvel väntama uut Eesti mängufilmi. Kinotehases otsime selle peaosadesse veel ühte noormeest ja ühte neidu. Tuhande soovija seast pääsesid saatesse vaid 12 parimat. Neid ootavad ees proovivõtted, kus tuleb mängida kultusseene Eesti Kino Kullafondist. Tee tähesära poole saab olema pööraselt lõbus. Dramaatiliselt pisarat rohke, nooruslikult sildu põletav ja igal hetkel eneseületamist nõudev. Sest peauasi uude filmi on vaid kaks. Uus vingesari Kinotehas stardib Kanal 2 juba teisipäeval kell 20:30.